jangek gajah. Jangek awak sudah mandi diagiah hand body. Pulang laki awak dari kantua, dijanjangnyo lah baitu. Harum bana bini den. Bu, buliah tanyo ciek? Laki-laki baa mangko suko minum kopi ka lapau? Bisa maota. Nah, ndak tapek jawab. Ambo salah manunjuakan yo. Urang lapau tu baitu datang urang, "A buek, Pak?" "Kopi, teh, teh tarik, teh talua," cek. Padusi ko banyak pulang lakinyo ka rumah, "Kama tadi?" cek. "Sia nan baturuik?" cek. Atau ko sukonyo pai. Kalau pulang laki tu tiru urang lapau, "Da, buek kopi dulu, Da, atau makan, atau ambo paralu di Uda dulu." Baitu jo laki tu, lai tadanga di kalian.